Sikuniketa ludvumo Nkulunkulu longcwele ngalabo babebethandekako labakudvumisile kepha sebasekuphumuleni ngenxa ye-COVID-19. Siyathandaza Nkulunkulu longcwele ukuthi nalabo labasebuthakathaka nyalo batfole kusindza, bese kutsi labo labatikhonti takho labanakekela laba labaphatsekile ubaphe Nkulunkulu omhle inhlitiyo lenhle yekunakekela nekungadzinga nekungakhathali. Busisa-ke Nkulunkulu lomuhle wakhe labo lasebalimele ngenxa yekulahlekelwa tihlobo, bese babe lothandekako uyasigcina sonke sivikelekile emandleni esitha latibonakalisa nge-COVID-19 ngaJesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Jesu ngumalusi wethu, sithembela kuwe. Wena ungumbusi wethu, singabantu bakho. Wasifuna silahleka, weza unomusa. Wasihlanza wasongela emhlambini wakho. Ngiyanisela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Siyabonga Nkulunkulu osiniketa lithuba ukuthi namhla sikhonte ndzawonye. Sibonga Nkulunkulu ngokuthi nelive selisibonelele. Sikhuluma nje nani labanye batawuba khona la embi kwethu. Siyakujabulela lokho. Isonto ke lesihlanu esikhatsini sethu sekuzila, sikhatsi saLent. Sifunda nathi tifundo ke namuhla. Sekucala sibuya kumprofethi Jeremiah sahluko 31 verse 31 kuya 34, bese kuba lihubo 51 verse 1 kuya ku 12. Sesibili sibuya kumaHebheru 5 verse 5 kuya ku 10. Livangeli ke sitalithola ngekulandzisa kwaJohane longcwele sahluko 12 verse 20 kuya ku 33. Siyambonga ke uNkulunkulu ukuthi sonke siyaphila, ngobe lokuthi nje uyalalela nethi uyabukela kusho kona ukuthi uyaphila. Kukhona labangakhoni kwena nje kokubili lelesengikhulume ngako bakuthakathaka. Siyambonga ke uNkulunkulu sivikele ku first wave, wasivikela ku second wave, noma batika tindzaba te third wave, sisakholwa ukuthi uNkulunkulu utasivikela nakuyo. Sinikela ke lenkonzo yebathandekako ngekubonga uNkulunkulu nangekumkhonta uNkulunkulu sindzawonye egameni lemfowethu Jesu. Amen. Sichubeka ke nenkonzo ekhasini 104. Nkosi ayibe nani? Ayibe nawe futhi. Asithandaze. Nkulunkulu Somandla, tinhlitiyo tonke tivulekile kuwe, tifiso tonke tatiwa nguwe, kute lutho lolufihlele wena. Geza imicabango yetinhlitiyo tethu ngekuphefumulela kuto Moya wakho longcwele, kutsi sikutsandze ngalokuphelele, silidumise ngalokufanele ligama lakho lelingcwele, ngaJesu Kristu iNkosi yethu. Nkosi sihawukele. Nkosi sihawukele. Kristu sihawukele. Kristu sihawukele. Nkosi sihawukele. Nkosi sihawukele. Sivula ekhasini 140, sitawulalela sikhumbutane imiyalo la uNkulunkulu wayibeka ngokuthi siyilandzele, kepha ayibeka esiveni sakhe sema-Israyeli. Lalelani imitsetfo uNkulunkulu layinikete bantfu bakhe, niyigcine etinhlitiyweni tenu. Mine ngiyiNkosi uNkulunkulu wakho, ungabi nalabanye bonkulunkulu. Ungatsatsi ngelite ligama lenkosi uNkulunkulu wakho. Amen. Nkosi sihawukele. Khumbula lusuku lwenkosi ulugcine lube ngcwele. Kunemalanga lasitfupha ekwenta umsebenzi wakho. Amen. Nkosi sihawukele. Hlonipha uyihlo nenyoko. Amen. Nkosi sihawukele. Ungabulali, Amen. Nkosi sihawukele. ungaphingi, Amen. Nkosi sihawukele. ungebi, Amen. Nkosi sihawukele. ungafakazi ngemanga, Amen. Nkosi sihawukele. ungabi nemona ngekwalabanye. Amen. Nkosi sihawukele. Dzabulani tinhlitiyo tenu, ningadzabuli tembatfo tenu, niphendukele enkosini uNkulunkulu wenu, ngobe yena unemusa nesihawu, uyephuta kutfukutsela, umnene kakhulu, uyatekhuta angenti lokubi. Asivumeke tono tetfu sitimisela ngalokuqinisekile kugcina imitsetfo yaNkulunkulu, siphile ngelutsandvo nangekuthula nabo bonke bantfu. Nkulunkulu Somandla, Baba wetfu losezulwini, siyatitfoba siyavuma kutsi sonile kuwe kulicala letfu, sonile ngekucabanga nangekukhuluma nangekwenta nangekungakwendi lebekufanele sikwente. Ngenxa yendvodzana yakho Kristu iNkosi yetfu, sitsetselele konke lesekwengcile, usente sikukhone ngekuhamba lokusha kute ligama lakho lidvunyiswe. Nkulunkulu Somandla utsetselela bonke labaphenduka ngeliciniso, akasihawukele, asitsetselele tono tetfu, asikhulule kuto, asimise, asiqinise ekulungeni konke, asigcine nasekuphileni lokunini nanini. Ngaye Jesu Kristu iNkosi yetfu. Amen. Asithandaze. Nkulunkulu wenhlupheko neludvumo, ngaJesu Kristu waveta indlela yekuphila. Tshela umtsetfo wakho etinhlitiyweni tetfu kuze singesuki kuwe, sichubeke nekwetsembeka kuwe, egameni laJesu Kristu iNkosi yetfu, lohlala abusa nawe kanye naMoya loNgcwele, Nkulunkulu munye, nyalo naphakadze. Amen. Sitawulalela tifundvo talomuhla. Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu. Amen. Sifundo sekucala sibhaliwe eTestamenteni lelidzala, encwadzini yemprofethi Jeremiah, sehluko se-31, sicala kufundza evesini le-31. Simakadze utsi, sikhatsi siyeta, lapho ngiyawukwenta khona sivumelwano lesisha nendlu yaka-Israyeli neyakaJuda. Lesivumelwane singeke sifanane naleso lengasenta naboyisemkhulu, ngesikhatsi ngibabamba ngesandla ngibabopha, ngibakhipha eGibhithe, ngobe basephula sivumelwane sami, nome ngangiyindvodza yakubo, kusho Simakadze. Simakadze utsi, ngulesi sivumelwano lengiyawusenta. Ngobe ngiyatati tiphambuko tami, sono sami sisembikwami njalo. Ngonile kuwe wena wedvwa, ngente lokunengekako emehlweni akho, ngako kwehlulela kwakho kumsulwa, nekungilahla kwakho ngelicala kulungile. Empeleni ngatalwa vele ngisesonweni, ngaba soni kusukela make atsatsa sisu. Ngempela wena utsandza liciniso lelingekhatsi enhlitiyweni, ngako-ke uyakungifundzisa timfihlakalo tekuhlakanipha kwakho. Ngihlambulule ngehisophi, ngitekuhlambuluka, ngigeze ngibe mhlophe kunangcocwane. Ngigcwalise ngekujabula lokujulile, kute kutsi ematsambo ami lephukile atfokote. Fihla buso bakho etonweni tami, wesule bonkhe bubi bami. Awu, Nkulunkulu, dala kimi inhlitiyo lehlantekile, uvuselele kimi umoya wekulunga. Ungangicoshi ebusweni bakho, ungangemuki Moya wakho Longcwele. Buyisela kimi kutfokota kwensindziso yakho, ungisimise ngekungipha umoya lovumako. Akudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele. Njengobe bekudala ekucaleni, kusenjalo nanyalo, kuyawuba njalo kute kube nini nanini. Amen. Sifundvo sesibili siseTestamenteni Lelisha, sibhaliwe encwadzini lebhalelwe libandla lemaHebheru, sehluko sesihlanu sicala kufundza evesini lesihlanu. Ngako-ke naKhristu akatitsatselanga lesikhundla sekuba ngumphristi lomkhulu, kodvwa wamiswa nguNkulunkulu lowatsi kuye, Wena uyiNdvodzana yami, lamuhla ngikutele. Uphindze atsi kulenye indzawo, Wena ungumphristi loyawuhlala akhona kuze kube phakadze, ngekuma kwaMelkhisedeki. Asesemhlabeni Jesu wanikela ngekuthandaza, nangekuncusa, nangekukhala lokukhulu, nangetinyembeti, akhala kulowo lonemandla ekumsindzisa ekufeni. Wevakala ngenca yekumesaba Nkulunkulu. Nome abeyiNdvodzana, wafundza kulalela ngekuhlupheka kwakhe. Kwase kutsi ngekupheleliswa kwakhe waba ngumtfombo wensindziso yaphakadze yabo bonkhe labo labamlalelako. Nkulunkulu asammise kutsi abe ngumPhristi Lomkhulu ngekuma kwaMelkhisedeki. Livi leNkhosi leli. Akabongwe Nkulunkulu. Ibandla liyawusukuma sivume ingoma number 3. Ingoma number 3 etholakala ekhasini 343 le nesihloko lesitsi Umuti locinile sinawo. Le ngoma ke sisho kanye kanye bathandekako. Umuti locinile sinawo, Nkulunkulu wente insindziso yaba tintsango netindvonga tawo. Vulani emasango kute singene sive lesilungile, yebo sive lesitsembekile. Uyakumgcina ngekuthula umuntfu lonhlitiyo yakhe ibambelele kuwe. Uyakumgcina ngekuthula ngobe wetsembela kuwe. Yetsembelani eNkosini kute kube ngunini nanini, ngobe iNkhosi ilidvwala lelingunaphakadze. Indlela yalabalungile icondzile, wena locotfo uyayicondzisa indlela yalabalungile. Yebo Nkhosi, sifuna indlela lebekiwe emtsetfweni wakho. Tinhlitiyo tetfu tilangatelela bukhona bakho nemandla akho kuphela. Akudvunyiswe Uyise neNdvodzana naMoya Longcwele, njengobe bekunjalo ekucaleni, kusenjalo nanyalo, kuyawuba njalo kute kube nini nanini. Amen. Inkhosi ayibe nani. Ayibe nawe futsi. Asilalele tindzaba letinhle kulandzisa Johane Longcwele, sahluko ngeselishumi nakubili, kucala esahlukaneni se-20. Emkhatsini walabo labebetawudvumisa kulowo mkhosi. Wona-ke aya kuFilipu waseBethsaida laseGalile, afika athi kuye, "Nkosi, sicela kubona Jesu." Filipu wahamba wayawutshela Andreya, base baya bobabili bayawutshela Jesu. Jesu wabaphendula wathi, "Sesifikile isikhathi. Sesifikile isikhathi sekuthi iNdvodzana yeMuntfu ikhatimuliswe. Ngicinisile, ngicinisile ngitsi kini, inhlanyelo yakolo nayiwela phasi emhlabatsini ingeke yafa, ihlala iyodvwa. Kepha nayifa itsela titselo letinyenti. Lo lotsandza kuphila kwakhe uyawulahlekelwa ngiko, nalo lotondza kuphila kwakhe kulelive uyawukulondvolotela kuphila kwaphakadze. Lo losikhoni sami akangilandzele, lapho ngikhona mine nesisebenti sami siyawuba khona. Losikhoni sami uyawutuswa nguBabe. Manje inhlitiyo yami ilusizi, ngitawutsini nje? Ngitsi, Babe, ngisindzise kulomzuzu? Cha, phela lapha emhlabeni ngentela lomzuzu. Babe, dvumisa ligama lakho." Kusenjalo kwevakala livi livela ezulwini lithi, "Sengilidvumisile, ngisetalidvumisa futhi." Bantfu lababeme lapho baliva lelivi bacabanga batsi belidvuma. Labanye batsi, "Ingelosi ikhulume kuye." Kodvwa Jesu watsi kubo, "Lelivi alikakhulumi ngenca yami, kodvwa ngenca yenu. Manje sikhatsi sekwehlulela kwalelive, nembusi walelive sekutawucitfwa. Mine nasengiphakanyisiwe emhlabeni, bonke bantfu ngitabadvonsa bete kimi." Loko-ke wakusho akhomba indlela le atawufa ngayo. Nali-ke livangeli laKhristu. Akabongwe Khristu iNkosi yetfu. Sitawuvula ekhasini 108 sivume inkolo yetfu njengaloku ilandzisiwe khona, sigaba 24. Sivumo selukholo saseNayisiya. Sivume-ke sithi, siyakholwa kuNkulunkulu munye, uYise Somandla, umenti welizulu nemhlaba, newako konke lokubonakalako nalokungabonakali. Siyakholwa kuye iNkosi inye, Jesu Khristu, iNdvodzana levele yodvwa kuNkulunkulu, ivele kuYise embikwetikhati tonke, inguNkulunkulu ivela kuNkulunkulu, ikukhanya ivela kuko kukhanya, inguNkulunkulu lucobo ivela kuNkulunkulu lucobo, leyavela ingentiwanga, sicu sayo sinye neseyise, lokwentiwa ngayo konke, lehla ezulwini ngenca yetfu tsine bantfu nangekusindzisa, yaba yinyama ngemandla aMoya Longcwele, kuyo intfombi Mariya yaba ngumuntu, yabetselwa esiphambanweni ngenca yetfu, kubusa Ponti Pilatu, yahlupheka yafa, yabekwa elibeni. Ngelilanga lesitsatfu yabuye yavuka njengalokusembhalweni, yenyuka yaya ezulwini, hleti ngasekunene seyise, iyawuphindze ibuye ngeludvumo itekwehlulela labasekhona nalabafile. Umbuso wayo awuyukuphela. Siyakholwa nakuMoya Longcwele, loyiNkosi lophilisako, lophuma kuYise neNdvodzana, lobongwako advunyiswe kanye neYise neNdvodzana, lowashumayela ngebaprofethi. Siyakholwa nakulo libandla linye lelingcwele elikatolika. Lebapostoli. Sivuma umbhaphathiso munye wekuthethelela tono, sibheke kuvuka kwalabafile nekuphila kwetikhatsi letitako. Amen. Egameni laNkulunkulu Uyise neNdvodzana naMoya Loyingcwele. Amen. Siphinde-ke bazalwane siyalivusela kuleli sonto lesihlanu kuLent. Sicela ukuthi fane sithule nje kanye kanye, siphinde sikhumbutane nokuthi uNkulunkulu akemi ukukhuluma nathi, uyakhuluma. Nasesikhuluma ke bathandekako, sitawukhulumela ituba letifundo letifundziwe kuJeremiya sahluko 31 verse 31 kuya 34, Lihubo 51 verse 1 kuya 12, kumaHebheru sahluko 5 verse 5 kuya 10, livangeli ngekulandisa kwaJohane Longcwele sahluko se-12 kucala evesini 20 kuya evesini 33. Namhla-ke sikhuluma ngaJesu aluphawu lwesivumelwano lesinaso naNkulunkulu. Jesu aluphawu lesivumelwano lesinaso naNkulunkulu. Kuleli veki leliphelile-ke besikhuluma ngekuphakanyiswa kwaJesu kulesikhathi se-Lent, nokuthi nasekaphakanyisiwe Jesu bantu bayayithola insindiso, njengoba besikhuluma ukuthi Mose wayiphakamisa inyoka ehlane. Namhla sikhuluma ngokuthi Jesu utawuphakanyiswa alethe kucaciseleka etimpilweni tebantu ngekuthi kushoni lokuphakanyiswa, ngoba kuthi yena nasengiphakanyisiwe mine ngitatiphonsela bonke bantu bete kimi. Kungako-ke sithi-ke Jesu usiqinisekiso sesivumelwane lesisha. Masibuka-ke sifundo lesi sekucala lesisifundile namuhla encwadzini yaJeremiya, siyathola ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ngendzaba yesivumelwano. Lesivumelwano lesi lesitawukwenteka, lesivumelwano lesi lathi sesitawubhalwa etinhlitiyweni tetfu, asisengeke sibhalwe mhlawumbe ematsheni noma sibhalwe emaphepheni noma sibhalwe kongcondvomshina namuhla, kepha sitawubhalwa etinhlitiyweni kuze kutsi nalowo naloyo abete indlela yokuthi mine angati. Esikhatsini esiningi-ke kuyenteka lokho ukuthi bantu bathi bona abati, kepha-ke nase into seyibhaliwe kuwe isenhlitiyweni yakho, awukwazi nekuyibalekela. Kufana nje nekuthi wetame kubalekela sithunzi sakho, ngobe awuyukhona ukusibalekela sithunzi sakho. Etikhatsini-ke letinyenti masibhekene netimo siyaye sitibone kwangazuthi sibantu labangaphili kahle ngenxa yokucindzeteleka emphefumulweni, emoyeni, lokunye ngisho nasenyameni. Lapha-ke kumaHebheru sithola ukuthi kubukwa emuva emibhalweni lengcwele lebekayedze ikhona, kukhulunywa ngokuthi uNkulunkulu ligama lakhe lihlala liphakanyisiwe, nekuthi nakabhala Johane evangelini lesifundzile lamhla ngaKristu, kufananisa Jesu nelivi laNkulunkulu, ngokuthi ngaleso sikhathi Jesu akhona, ngaso leso sikhathi tonke tintfo tenteka ngaye, ngoba phela Jesu bekaNkulunkulu. Lokho sikutfola nalivula nje lelivangeli lapho kuthiwa khona ekucaleni bekakhona livi, livi abe nguNkulunkulu, livi abe nguNkulunkulu. Lekumele ukuthi bantu ngaso sonke isikhathi ilanga nelanga basilangatelele. Siyafunda futhi kumaHebheru ukuthi Jesu Kristu loyindodana kaNkulunkulu impela waphakanyiswa waze waba ngumpristi lomkhulu kunabo bonke ngekumiswa kwaMelkisedeki. Labanye ke bayamkhohlwa lo Melkisedeki. Sitawukhumbula ukuthi phela Melkisedeki bekade kuyinkosi yaseSalema noma kuyinkosi yekuthula leyavela kwangabonakali nokuthi ivele kuphi, kwangateki nokuthi italwa ngubani. Kepha-ke nasesembuleleka lenkosi kwakunguye lo Jesu avela le esivumelwaneni lesidzala entela ngokuthi na-Abrahama akhone kukhonta naye embi kwempristi longuye. Kepha-ke lamuhla lesithandayo sibona lapha ukuthi Jesu sofikile watalwa waphila wayenda nale nkonzo yakhe lakhuluma ngayo lapha evangelini ngoba namhla lapha evangelini sawufika kepha kuvela nje ndzatshana le isolo ikhulumeka levangeli icala lapha esahlukweni sesibili nakathi Maria kuJesu na balabantu sebasenkingeni nabalabantu sebaphelelwe liwayini athi ke Jesu ungenaphi make ngoba isikhathi sami asikafiki. Lamhlanje lesikuthandayo kuthiwa lesikhathi sesifikile, lesikhathi sekukhatimiswa kwaJesu sesifikile. Kepha-ke ngifisa ukuthi siphinde sibambisane besakhuluma ukuthi-ke lo Jesu bese kakhadimlisiwe. Lo mbhali-ke wemaHebheru ukhuluma ngaJesu losahleti ngasekunene sesandla saNkulunkulu, ngaJesu losaniketiwe emandla kokuthi yena sowumpristi lomkhulu waphakadze. Siyathi bathandekayo ukuthi esikhathini esiningi nasikhuluma ngetinto taphakadze labaningi bazideletela ngobe bona bacabanga ukuthi bafunze kangcono. Sitawukhumbula etifundweni temaviki lamabili laphelile ukuthi besikhuluma ngayona lendzaba yesiphambano ukuthi kulabanye ibuwula kulabanye isikhubekiso kepha kithi ingemandla lesikhonako ukuthi sinqobe ngawo. Jesu ke bazalwane siyatshelwa ukuthi bekathobekile uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Akazange athi ngoba uyindodana yaNkulunkulu bese sohambele etulu uphakamisa emahlombe esobukela phasi labanye abantu. Kepha wathi waze wafika nokuthi atinikele ngekufa kwesiphambano. Kufa kwesiphambano ngesikhathi saJesu kwakusihlazo lelikhulu ngoba kwakutigebengu nanti lesithi la ekhaya ihlala lapha eBlue Sky Mathaba letingaboni ngisho noma ngabe kunini kepha leto tigebengu letesatshwako letingeke nje noma ngalinye ilanga tentele umusa tidedelwe noma kuthiwa lo mutse ujabulile kuba khona tibosha lakatithethelelako labo abangeni ngisho nekungena kulolo luhla lolo. Lamhla ke bathandekayo siyaqhubeka sithi lo Jesu lokungena nendalo yavela ngaye lokungaye sithola ukuthi uNkulunkulu umhlophe kangakanani. Lokungayo lo Jesu singena imihla nemalanga nema-hour ngema-hour ngaye endzaweni engcwele siletha konke lokuthi icelo tethu embi kwakhe Jesu. uNkulunkulu ke akambuki Jesu njengathi ngoba Jesu unguNkulunkulu. Jesu uyinjabulo yaNkulunkulu, Jesu uwuphelela kwaNkulunkulu, Jesu umemiyo yonke inhlitiyo nebumnanzi nemvelaphi yaNkulunkulu nesimo nje saNkulunkulu longise namalwencwele kanye naye Jesu indodana. Siyathandaza ke bazalwane, sisabuka nje ivangeli lebengike ngathinta kilo kancane ngokuthi kuthiwa sesikhathi, kuphinde kuthiwe Jesu utasinaka sikaphakanyisiwe atidonsele bantu bayekuyo. Siyeva futhi ukuthi labantu engikhulume ngabo labathi kukholwa kuJesu kubulima, bembuleleka kulamalangana langa, bathi sifuna kubona Jesu. Bakhuluma kuFilip, sifuna kubona Jesu. Na Filipo wathi thola ukuthi ngathi emandla akhe mancane, ngoba ngale ndlela bebakhuluma ngayo, bebakhuluma ukuthi vele bafuna kubona lo mkhulu. Naye waya ku-Andrea, wathi hey, kunanamaja athi afuna kubona Jesu. Base-ke sebawathatha-ke bobabili baya kuJesu. Kepha-ke lesikucandayo ukuthi Jesu wabona etinhlitiyweni talamajaka ukuthi ayi, ngazi ukuthi akusiko lokulunge kakhulu, abamfuneli nje because mhlawumbe noma-ke abamfuneli kokuthi abentele lokuhle, kepha nje bafuna ukuthi tifiso tabo tigcwaliseke. Ngoba lana bakhuluma ukuthi sibonakaliso sini sivile kuthandi lotawusenda. Uthi Jesu hey, bilitande lithempeli ngokuthandi-ke lokho. Kepha namhla Jesu nabafika labantu laba ukhuluma ukuthi tinhlitiyo tabo titinhlitiyo letingakaqondzi, titinhlitiyo letigwegwile. Amen. Tinhlitiyo letigwegwile manje-ke tidzinga ukuthi ticondziswe letinhlitiyo kuze ukuthi tibone kahle ukuthi indlela yesiphambano iyini, noma iyayiqhamuka njengaloku sisho ukuthi iyayiqhamuka njengenhlazo, bayibone ukuthi ayigcini ngalokhu bahlazo, kepha kithi iyinsindziso yaNkulunkulu. Livi-ke bathandekako liyasitshela kahle nakamhlophe ukuthi uNkulunkulu uthathe tintfo letingahlonipheki, tintfo letingananhlonte, tintfo letitselelekile emhlabeni, watenta taba yindlela yekuthi bantu bakhone ukuthi bawelele ngesheya. Naku-ke namhla siyabona ukuthi kukhulunywa nje nesiphambano, lukhuni lolungenalutho, kepha lesiphambano sisilethela insindziso ngekuthi sivume kusetshenziswa nguJesu ngendlela lesasetshenziswa ngayo lamahedeni. Wona bebangathi ukuthi lesiphambano bayasenta siba lugodvo lolumcoka, kepha bebacabanga nje ukuthi babethela Jesu, kanti khona lapho insindiso yami nawe seyiyagcwaliseka. Ngale ndzaba-ke lena bazalwane yesivumelwano lesisha lesikhulunywe nguJeremiya lapha ekuqaleni, lokhu sesikhathi siyeta futhi sesikhathi sesisondzele. Phinde naJoel uyakhuluma ngalesikhathi lesi, noma-ke yena akhuluma ngendzaba yaMoya Longcwele, kepha lesikhathi lesi sikhulumela ngokuthi nasekafikile Jesu sekude sidingo sekuthi thine sime ngala sikhulume kakhulu, thine sesifana nebantu abathula bufakazi, ngobe nangabe into seyingakuwe kude lokunye lokudzingana kwakho nje ngokuthi sale uphila ngaloko lokungakuwe. Sesiphetha bazalwane, sithi-ke kumele sicondzisise kahle, kumele sibe ngulabahlakaniphile, singabi ngulabalibele, simfune uNkulunkulu neticondziso takhe kuze ukuthi ekugcineni singabi ngulabaphikisako kokuthi Jesu uyinkosi, sikhona nokuthi siholele labanye kulo Jesu lo sivumelene lesisha kuNkulunkulu, noma ke ngalo Jesu lo sivumelene lesisha kuNkulunkulu. Bantu labanengi abasibo labavuma kahle kokuthi Jesu nguye lolibloho leliswetela lenje, futhi akuqali namuhla. Nalabo abakadzeni nabo bebangaboni ukuthi singavuma njani nje ukuthi lo muntu lona usilethela insindiso, ngoba akaqhamuka agibele. tembi, akabonakali nje futhi angumuntu longasikhulula nakule ncindzetelo lesikiyo yemaRoma, futhi akatshengisi nje ngoba futhi akafuna ukuthi siconze kahle ukuthi ungubani. Ngakho-ke siyathanda-ke bathandekayo kokuthi sathi ukuthi lo Jesu lo, amen, lo Jesu lo umntu uNkulunkulu lo nguyena yena akembulile kubantu, wabonakalisa ukuthi nebantu solo njengokwendalo yaNkulunkulu banelungelo lekungena naye endzaweni lengcwele ngcwele. Futhi lo Jesu lo nguye phela lophakanyisiwe ngalomthetho kokuthi ngaye bantu bakuthole ukuphila lokuphakathi. Lo Jesu lo nguye laseNkulunkulu, ngaye sitawubona ubukhosi bakhe nebupristi bakhe lobuncele. Kwangathi-ke uNkulunkulu bathandekako angasisita-ke nananathi sathi ukuthi insindiso ivela ngaJesu, asiyisebenteli bazalwane, imusa isipho ivela ngaye Jesu. Ngakho kwangathi-ke uNkulunkulu angasisita kokuthi simphakamise Jesu, simphinde sibe bantu labangamphakamisi nje kuphela, kepha sibe bantu abamemukele ngokuthi Jesu usiqinisekiso sana sisivumelano lesisha lelesikhuluma ngaso leNkulunkulu asibekele sona kokuthi singakhona ukuhlanganyela enjabulweni yakhe, ngoba phela Jesu ufikile kwaba sipho, waphinde wafa, kwaba ngumnikelo, waphinde wavuswa, kwaba insindiso yethu, kuze ukuthi nathi sibone lokuthi uNkulunkulu ukhona kithi, futhi uNkulunkulu umile njengedwala lensindiso yethu, njengethemba lelikusasa lethu, ngoba lo nkulunkulu lo wethembekile, akangeke aze asendele phansi. Sisaqhubeka-ke bathandekako, sijabula ngokuthi sesivulelene emagede ekukhonta, sijabula kokuthi sesitawuya etinkonzweni letimnandzi letisikhumbuta ngayona le nkonzo lesishumayela ngayo yensindiso yethu. Sitawubuya bazalwane sithokoda sazi ukuthi Jesu nembala usiqinisekiso sekuthi thine namhlanje sibantwana baNkulunkulu, futhi usiqinisekiso sekuthi singeke silahleke kulesivumelano lesisha lakakhulume ngaso Jeremiya, ukuthi asadzingi kutshelwa umuntu, kepha ngalokuthi sesimbekela Jesu. Amen. Amen. Sesimbekela Jesu bathandekako, sesitawuhamba nje ngelicapho sathi ukuthi siya ekhaya ezulwini. Kwangathi uNkulunkulu angasibusisa egameni leYise neleNdodana nelaMoya oNgcwele. Amen. Amen. Sisebenzisa luhlobo lwemithandazo lokuphombi etincwadzini tetfu tekukhonta. Asithandaze. Nkulunkulu, Babe wetfu losezulwini, siyakuvumisa Msindzisi wetfu lositsandzako, lowasipha lesikhatsi salenti semusa. Siyacela namuhla dala kitsi umoya lomusha, sisachubeka nekugubha lesikhatsi salenti. Sisite kutsi kube sikhatsi lapho sifuna ngeliciniso buso bakho nekukusebentela ngeliciniso nangekukholwa. Kristu wena lokuphila kwetfu, ngembhabhatiso singcwatjwa kanye nawe siphindze sivuswe ekuphileni kanye nawe. Sisite sihambe emphilweni lensha sikuwe. Nkhosi, ulethe tibusiso kubantu bonke. Sisite kutsi sifune kunakekela labanye sifane nawe. Sente sisebente ndzawonye kwakha likhaya lasemhlabeni, abe nemehlo etfu abhekiswe ekhaya laphakadze. Nkhosi, ngesihawu sakho. Yiva kuthandaza kwetfu. Melaphi wemiphefumulo nemitimba, phakamisa lababutsakatsaka emoyeni, kute sitewukhula engcondvweni ngekunakekelwa nguwe. Kulesikhatsi lapho labanengi bahlukubetwa sifo semahazane, sithandazela. Labasebuhlungwini emoyeni nasemtimbeni kutsi baphiliswe. Sithandazela kutsi usiphe tibhedlela nebanakekeli labatimisele nalabasebenta ngendlela lengiyo kute kuphila kwalabagulako kubekwe embili kunekutsi kunakwe kutsi kubita malini kubasita. Sithandazela nalabo labanakekela labagulako nalababasitako. Sente sonkhe sati kutsi wena Nkhosi uyasebenta kitsi, sisenta umsebenti labelashwako usabelapha ngisho etifeni lekutsiwa atelapheki, ngoba ngemivimbo yaKhristu saphiliswa. Nkhosi, ngemusa wakho. Yiva kuthandaza kwetfu. Kulesikhatsi lapho kunekungabata lokunengi emhlabeni, sithandazela bantfu labasha bonkhe. Kulesikhatsi abatfole kukhutsateka nemandla kute bavusetele kukholwa kwabo, budlelwane babo nekubitwa kwabo nguwe. Baphe sibindzi nelwati ekutsi bangafuni nje kucashwa kuphela, kepha batfole imicabango yemabhizinisi latawasimisa asimamise nemnotfo welive njengoba sati kutsi kute kahle imisebenti. Nkhosi, ngemusa wakho. Yiva kuthandaza kwetfu. Sithandazela labahambisa livangeli nalabasebentela libandla, ikakhulu labo labasebenta etindzaweni letinebungoti. Abaphiwe emandla nesibindzi ekutsandzeni kwabo kusebentela Simakadze nekusita bantfu bakhe. Sithandazela kuphepha kwabo nekutsi bangaphelelwa sibindzi sekukusebentela wena nekuholela labanye ekwatini Khristu. Sithandaza Nkhosi kutsi ngelibandla ungahlangabetana netidzingo talabo labatikhandlela umsebenti wakho nekunakekela tidzingo takamoya tebantfu bakho. Libandla lakho alingasweli lutfo ngoba wena ubaphile bantfwana bakho kutsi bakhone kwabelana nalabanye. Libandla alibe yingungu lekhona kunakekela labamphofu nalabeswele. Nkhosi, ngemusa wakho. Yiva kuthandaza kwetfu. Sikhulekela buholi bemave nalabamele emave kutsi tive tonkhe atisebentele kuthula, ticoshe budlova kute kwakheke umhlaba lonekuthula nelitsemba. Sithandazela baholi bemave kutsi bangabi nebugovu, kepha balandzele etinyatselweni taKhristu, kute umcebo wemhlaba usetjentiselwe kuhle nekuphila kwebantfu bonkhe, ngobe siyati kutsi umcebo wonkhe lokhona waNkulunkulu udalelwe kusita bantfu bonkhe. Sithandaza kutsi baholi bacitse tonkhe taba tekuletsa umoya wemphiki-Khristu lapha emhlabeni, nekutsi sibe netinhlitiyo letitimisele kukhonta Nkulunkulu loyedvwa lophilako, ngekufuna lokuhle kwebantfu bonkhe. Nkhosi, ngemusa wakho. Yiva kuthandaza kwetfu. Sikhulekela bantfu emhlabeni lababeka imphilo tabo engcupheni kute kube nekuthula nebulungiswa. Sithandaza kutsi labo labakhulumela emalungelo alabacindzetelwe bavikelwe, baphindze babe neliphimbo lekwendlulisa kukhatsateka nemivo yabo. Sithandazela kutsi labo labangakhoni kubona ngaliso linye angavumi kutsi kube netikhwepha emkhatsini wabo, kepha kuhlalwe phansi kukhulunyiswane kute kuphume sisombululo. Nkhosi, nesihawu sakho. Yiva kuthandaza kwetfu. Nkhosi, sithandazela labo labashiywe tihlobo tabo, badvudvuteke ekwatini kutsi labo labafele eNkhosini Jesu bayawuvukela ekuphileni kwaphakadze nekubusa kwaphakadze kanye nawe. Yenta Moya wakho longcwele asidvudvute, asiphe emandla ekwati kutsi litsemba nemphilo kusekhona. Tsine kufanele sichubeke neluhambo lapho labangasekho bashiye khona, sisalungiselela kutsi natsi ngalelinye lilanga siyawuhamba emhlabeni. Sithandazela lutsandvo emindenini yetfu, kuthula emakhaya etfu, kubambisana. Ebudlelwaneni lesinabo nalabanye, kunakekelana sisachubeka nemisebenti yetfu, bese ngetulu kwako konkhe, njengelibandla kutsi sibe yindzawo lapho Khristu aphila aphindze aphakanyiswe khona. Nkhosi, ngemusa wakho. Yiva kuthandaza kwetfu. Nkulunkulu, Babe wetfu, siyakubonga siyakudvumisa. Sibabata libito lakho nesipho sekuba bantfu bakho. Asihlale njalo silungele kuhlephula livangeli lakho lelitsemba kubo bonkhe labadzingile. Umtsetfo wakho awubhalwe etinhlitiyweni tetfu kute sikulalele tinsuku ngetinsuku. Asimphakamise Khristu kute atewudvonsela labanye kuye tinsuku ngetinsuku. Khristu akabe ngumphristi lomkhulu etimphilweni tetfu, asihola njalo kutsi singene ebukhoneni bakho, kute sidle umtimba wakhe, sinatse ingati yakhe, kute semukele kuphila lokuphakadze. Babe lonemusa. Yemukela imithandazo yetfu lesiyicela egameni lendvodzana yakho, uMsindzisi wetfu Jesu Khristu. Amen. Ibandla lisukume. Njengoba-ke sesilungisisiwe ngekukholwa sinekuthula naNkulunkulu ngaJesu Khristu iNkosi yetfu. Ukuthula kwaNkulunkulu akube nani ngetikhatsi tonkhe. Akwandze. Amen. Siyabonga bathandekayo, inkonzo iyaqhubeka ekhasini 116. Simukela nati tipho letivela kubathandekako letiningi sevele setisebhange, sibamba-ke leto tilip letifakazela ukuthi setisebhange. Siyatiphakamisa njengaloku siphakamisa nangulomunye umnikelo lesiwuphethe ngetandla namuhla. Sithandaza kanye kanye esigabeni 48. Sithandaza umthandazo wesibili kuleso sigaba, sithi: Mthombo wokuphila konke, lizulu nemhlaba kungewakho, usinike kubusa ngetulu kwako konke. Yemukela titselo temisebenti yetfu lesitinikela ngelutsandvo egameni laJesu Khristu iNkosi yetfu. Amen. Uyabongeka Nkosi Nkulunkulu Mdali wento tonkhe, ngemsa wakho sinanasinkwa lesinikela ngaso, sivela emhlabatsini sibekwe tandla tebantfu, sitakuba sinkwa sekuphila kitsi. Akabongwe Nkulunkulu nini nanini. Uyabongeka Nkosi Nkulunkulu Mdali wento tonkhe, ngemsa wakho sinanaliwayini lesinikela ngalo, liyisicelo semvini ngemsebenti wetandla tebantfu, selitakuba indzebe yensindziso kitsi. Akabongwe Nkulunkulu nini nanini. Siyawusebentisa umthandazo wekucala wekubonga ekhasini 117 lelilandzelako. Nkosi ayibe nani. Ayibe nawe futhi. Yenyusani tinhlitiyo tenu. Siyatenyusela eNkosini. Asiyibonge iNkosi Nkulunkulu wetfu. Kufanele kulungile kumbonga nekumdumisa. Fanele impela kungumsebenti nenjalo yetfu Nkosi Babe losezulwini Nkulunkulu Somandla lonini nanini. Siyakubonga itikhatsi tonkhe nasendzaweni tonkhe ngaye Jesu Khristu iNkosi yetfu. Ngobe ngaye wadala konke ekucaleni, wasenta ngemfanekiso wakho lucobo, ngaye wasindzisa ebugcilini besono nawumnikela kube atalwe njengemuntfu, afe esiphambanweni abuye avuke ngenxa yetfu. Ngaye wasikhetsa saba bantfu bakho nawumhlalisa nawe esihlalweni sebukhosi ezulwini, ngaye wathumela Moya wakho longcwele nalo uphilisako. Nyalo-ke siyakubonga ngobe ngaye wetsembisile kutsi labakholwa kuye noma bangafa bayawuphila. Ngako-ke sesihlangene netingelosi netikhulu tato nelibandla lonke lasezulwini, sibabata wena, sincoma bukhulu nedvumo lwakho, siyakudvumisa nyalo nanini nanini sitsi: Ungcwele, ungcwele, ungcwele Nkosi, Nkulunkulu wemandla nenkosi, lizulu nemhlaba kugcwele ludvumo lwakho. Hosana ngalesetulu, ubusisiwe lotako egameni lenkosi. Hosana kulelisetulu. Sive Babe nayo iNdvodzana yakho Khristu iNkosi. yakhe kitsi. Ngobe ngebusuku lanikelwa ngabo watsatsa sinkhwa, watsi sekakubongile, wasihlephula, wabapha bafundzi bakhe, watsi, Tsatsani loku nidle, kungumtimba wami lonikelelwa nine, yenani loku kube ningikhumbule. Futsi emva kokudla watsatsa indzebe, sekakubongile, wabanika yona watsi, Natsani kuyo nonkhe, ngobe loku yingati yami yesivumelwano lesisha lewubiselwe nine nalabanyenti kube kutsetselelwe tono. Yenani loku ngetikhatsi tonkhe tekuyinatsa kwenu, kube ningikhumbule. Ngako-ke simemetela kukholwa kwetfu nasitsi Khristu wafa, Khristu uvukile, Khristu utawubuya futsi. Babe loNgcwele, tsine bantfu bakho ngaleti tipho takho sigubha umkhosi lophelele nalowodvwa embikwakho waKhristu iNkhosi yetfu. Sibonga kuvuka kwakhe kulabafile nekwenyukela kwakhe ebukhosini belizulu. Nkhosi lenemusa, semukele ngaye noma singafaneli, tekutsi tsine lesihlanganyela umtimba nengati yeNdvodzana yakho sihlanganiswe nebantfu bonkhe balesi sikhatsi nebetitukulwane tonkhe. Siphe-ke kutsi sitsi silindzele kubuya kwaKhristu uMsindzisi wetfu, ngekudvuma nangekuncoba kwembuso wakhe, sikhulwe tinsuku tonkhe ekufananeni naye. Dvunyiswe ubatshate libandla lonkhe lelisemhlabeni nalesezulwini, Babe Somandla, kanye naye, nakuye, nangaye, ngemandla aMoya Loyingcwele, ngetikhatsi tonkhe, nyalo nanini. Amen. Amen. Ekhasini 126 Esigabeni 77 sichubeka nenkonzo. Njalo kuKristu wasifundisa sinesibindzi sekutsi Babe wetfu losezulwini, alingcweliswe ligama lakho, umbuso wakho awute, intsandvo yakho yentiwe emhlabeni njengasezulwini. Siphe lamuhla kudla kwetfu emalanga onkhe, sitsetselele tono tetfu, njengoba natsi sibatsetsela labasonako, ungasingenisi ekulingweni, usisindzise kulokubi, ngobe umbuso ngewakho, nemandla nebukhosi, kute kube nini nanini. Amen. Sinkhwa lesisiteplako asiyo yini inhlanganyelo yemtimba waKhristu? Tsine lesibanyenti singumtimba munye, ngobe sonkhe sihlanganyela sinkhwa sinye. Mvana yaNkulunkulu, lesusa tono temhlaba, sihawukele. Mvana yaNkulunkulu, lesusa tono temhlaba, sihawukele. Mvana yaNkulunkulu, lesusa tono temhlaba, siphe kuthula. Nkhosi lenesihawu, asisondzeli ngetafula lakho setsemba kulunga kwetfu, kepha setsemba sihawu sakho lesikhulu. Asifaneli ngekwetfu nekutsi ayikutfuka ngaphansi kwelitafula lakho, kepha wena iNkhosi lenihawukela kuhawukela njalo. Ngako-ke iNkhosi lenesihawu, kube sidle ngalokufanele inyama yeNdvodzana yakho letsandzekako, Jesu Khristu, sinatse ingati yakhe, kute sihlale kuye nakitsi, kute kube nini nanini. Amen. Sisondzele sitewemukela umtimba weNkhosi yetfu Jesu Khristu lanikela ngenca yetfu nengati yakhe lasophisela yona, simdlele etinhlitiyweni tetfu ngekukholwa nangekubonga. Bongani Simakadze ngobe anemusa. Sihawu sakhe asipheli nanini. Simakadze Nkulunkulu mnikati wemandla onke, siyakubonga ngoba timfihlakalo letincwele usondlile ngemtimba nengati yeNdvodzana yakho uMsindzisi wetfu Jesu Khristu. Nangekusigcina ngemsa wakho emtimbeni weNdvodzana yakho loyinhlangana nabo bonke labakholwako. Sisite kube sibeketele njengamakholwa laphilako kulobudlelwane lobuncwele, nekube sikhule eluthandweni nasekulaleleni intsandvo yakho. Ngaye Jesu Khristu iNkhosi yetfu lokhona busa kanye nawe naMoya loyiNgcwele, Nkulunkulu munye kute kube nini nanini. Amen. Babe mnikati wemandla, Sitinikela kuwe ngaJesu Khristu iNkhosi yetfu, kube sibe lophilako. Sithumele eveni ngemandla aMoya wakho loNgcwele, sihambe sisebentele dvumo nebukhosi bakho. Thula kwaNkulunkulu kwenza kucondza konke, atigcine inhlitiyo tetfu nemicabango yetfu, simati uNkulunkulu simtsandze neNdvodzana yakhe Jesu Khristu iNkhosi yetfu. Nesibusiso saNkulunkulu Somandla, Uyise neNdvodzana naMoya loyiNgcwele asibe kitsi njalo nyalo kute kube nini nanini. Amen. Hambani ngekuthula nangelutsandvo kuyosebentela iNkhosi. Egameni laKhristu. Amen. Siyabonga.